Арбандыры шаяши олган аркананды фабрика технической мысли тип көздік марық шыл сай иртерілші. Бүл ол Илбек Шингстон шетончылы нашарыдылған. Шунхайына техниканың айғышытқан олғанарының шапсық тоғыстары сығарылғанар. Арбандағы 8 школыдан 812 үгірінже араласқан. Андрей Авербух пастағы школына 8 кластағы үгірінжезі өрт өзіржан робот чеп салған. Аны едергі шарым шыл пары басқан. Пилот шоқ роботы олық немес отты өзірерге сыданар. Андрей техниканы шипыр шыл жылы айғыс барыр. Хынғын предметтері физикана математика орты санын стеридерге полысшалар. Олықтырның көпсі бізі роботтарға тартылшытқынын сезінерге шарер. Көрікжілер хайын тын тартқынар ша тереклері. Мынды танктарны, пулеметарны, пазы саблық катюшыны көрерге шарер. Паршызында ағбындағы шибіргінде школы толдырған. Олар бұ марғыда пастағызны араласпен шалар, сыбыры сайықтығы орынырға тұрыс шалар. Бүл мылтықтарнысын ондайға шағын еткелгенер. Мосиннан тере аға қолсы атылша. Ирткен жылдымынан кішік танк шип алғанар. Т-34 танк анын иледі улу 10 килограмм пасша, аны улыңай көтір болбасын. Біздің бар еще военный консультант, который вот охранник школы доқмыш, ол бізді консультирует, бывший танкист, макеттер, копиялар, еще біз шағын приближенный, то есть настоящий, только уменьшенный модельдер. Ағбындағы техника тартылшытқан Олғанар Марина шибірге номинацияда 16-9 сығарылған. Ең артық тоғыстар авторларына алғыстыстық пішіктер шетірілгенер. Шеміз тұтқан Олғанар Республика Маринді аралызарлар.